Heddiw yma, da ni wedi bod yn lansio canolfan pawb yma yn Prifysgol Bangor a i ddangos i pawb be da ni'n gwneud ynglŷn â ymchwil a dysgu. Mae gennym ni labordau mawr fan hyn sydd yn cael ei defnyddio i ddysgu a da ni yn defnyddio fo fatha lle ymchwil hefyd. A mae yna 2 labordau arall sydd yn mwy clinigol i gael bobl o tu allan i mewn i wneud ymchwil hefo nhw. Mae'r 2, dwi'n meddwl bod y myfyrwyr yn hoffi gweithio yma. Da ni'n cael mwy o lle i weithio efo'r myfyrwyr a maen nhw'n cael defnyddio lot o offer newydd a maen nhw'n hoffi dod yma, dwi'n meddwl. Da ni'n efo diddordeb mewn diffyg anadl trwy cwsg neu obstructive sleep apnea lle mae bobl maen nhw'n stopio anadlu pan maen nhw'n cysgu. A mae'n problem mawr yn Cymru a mae yna lot o bobl hefo'r clefydd yma. A da ni'n edrych ar pam bod hynna'n digwydd mewn rhai pobl o ddim eraill. A da ni wedi gorffan ymchwil ar y funud efo bobl iach a da ni'n mynd i cario ymlaen yr ymchwil yna yn Ysbyty Gwynedd o'r rha ymlaen. Mae rhan fwyaf o'r ymchwil efo bobl iach wedi bod yn digwydd yma'n hyn yn y canolfan newydd a fydd hanner yr ymchwil efo'r clefydd yn Ysbyty Gwynedd yn cael ei wneud yma'n hyn a'r hanner arall yn yr ysbyty hyn. Mae lot o'r gwaith da ni'n gwneud ar y funud efo obstructive sleep apnea wedi dod o myfyriwr PhD oedd yma a mae o rwan yn gweithio yn yr ysbyty yn edrych a asesu bobl hefo problemau respiradol yna ar y funud.